En el vídeo anterior, yo Cronos Chris maté a mi compañero Zeus. Miren. Zeus, me caíste mal, así que mejor te mato. Hola amigos de YouTube, soy yo de nuevo Cronos Chris. Y en este vídeo les voy a mostrar cómo descargar un pack de efectos de sonido para sus vídeos o para lo que quieran usar. En formato MP3. Bueno, primero que todo vamos a el link que les dejaré en la descripción y le damos en Download. Yo lo cancelo porque ya lo tengo. Después enviamos el archivo a la carpeta que quieran y le damos a extraer y como podrán ver ahí están los efectos. Si te gustó suscríbete y manito arriba.